Praise the Lord. Nga tu labang so video skip ke perang isi question ang tum hana arjulan. Nga tu apa itu han last time komentu sinang tum kacingki la. Tot prong kacingki ba tot prong ba ini curapet komentu ahod la. Asis scroll kre perang indai de perang ang tum comment long thantha komentu sinang tum apa pena tum cingki lama. Nili montiet kamat dan main kita anda tuning Mother's Day ni antar jemaat pasti buat ada. Di sipini pai akang hon lapen pai tu makardo mazakong an parta pai tu kace hodai athok di abang solam malam so ile tum citanam sinang kiceng bekijut nang lang tha asi ajak din kuilo nili lamarjan kewan we arna malam kacithan ponje phan pande pini penke puthot nang tum phan rivan arna malam ang kewan ponje phan sinili por ipo sipini pai akachipia thok lapen pai akardom ang parta me pai kang honalam iltum cithandam sina la se minute phoveji nang tum ingdarinon minute phone da portuguese na arjudon pai tum kachipidet pai tum kang hon ke athok ason thak pu alam the along itum lang nam sina il tum phan chiklojon sirkep alang lipok ordo nang bilo an phisi il tum bird he nang hachelo lancho takali il tum phan il tum kitu kisungolo hala chiklojon sirkep apok ordo nang ge bichot kali il tum kitu kisunglo alang li kai isi il tum long nang cicak do ili tum parman nang cicak pi akai si komane bang ke theding lo alu sotum ke theding lo pinang do kok lo alu sotum tame pai ke planglong tum ke chini po bon tame pai ke planglong le tum ke chini nang li ha bang hem dun juice tame nang li pai ke kai ta nang li phan nang matha nang li pai ke kai ta nang li phan nang chingtum nang liki sungolong kai si alang ni nang arjab tu nang cicak dunji son rak si pinsu tum fans tame lapuson lo ili tum ningarong chen ki doji phan ili tum kai ta ignek hing ki doji phan pai tum ge piluma ami thang mekjang je sile ta e phan mek nang pajang ji ami thang chuche sile ta e phan nang pacholong ji ami thang kemang akam anta e phan sinang pideji pai tungke asi pai son thak akang hon pai tum son pai tum akang hon ke athok pagela helo asi minang na pai tum do aning alo ke dukpik la tum asono kenang ji panapot bon tami athake strong athake ekdam ining rong chen di kenang ji son anta do pet son si alang tum athake chiparjan copy pot itum ninga rongpen asumara tum ninga rongpen ki do jepan asumar tum thangat akisum ka veda jepan la hello joy kepen simple word pen anatum phan pai tum kachipia thok nili ke thanam kang tung bangke la si pai tum phan kachuro il tum kipuke kopene the tana hormu nangli phan nang pilok banang wan pilok nang ke nam pilok la sophan la pukali ponte me asom tinaphan di paitum ilitum aphan nangka chipide asom tinaphan si ilitum ke arna itum pai phan akero pinangji asi hasro ilitum langlam te theklong ladak Isaiah anding pi trokepatrok anding so kriget thomlong pulo as a mother's comfort her child, so will I comfort you. Pusipo. Paile asumar phan aning kapang sam kapadumisen asum thak nita ang tama phan aning ningang pang samji nang padumisen ji comfort nang piji pusi Isaiah lolong ke arna malampen ilitum pan thama. Lasi hasropen ilitum ingsir dam lang dam lo batangte pai pen kapang bardam me ate pai pen kapang bardam de
lagi lam sugi kali arna malam malam ta adun thu bang ke hello pai atuma kardom ke azapong theta basi noises do gari ke dang por anyway nilisi na tumar julong ta hai asi pai tum kardom ke azapong thelo minana osumaratum di minana osumaratum mate ilitum ne even me di ilitum akardom ke arnam nang thak the phan kili nang thak te bon tami pai tum akardom arnam thak joy pik lapen pai tum aphan itum thaklong le minana phong alang tum arnam kardom siget he pen arnam kardom phong tin ta itu minang nu pai tum phan phigdun long kompik sita latum lasan kali latum ke joy arnam kardom do ilitum asumar tum megjang rfi asumar tum konane school gadu na phi asan hutsi pai tum ke arnam ardom pi asumar tum phan lepen pai tum kardom ke azabang thepik pini nang li lepen li intang rak choklan thek share sakuri do jakwang do posi ne sai choklan lo posi ne ke jog wan lo pukali nangli pai nili pai ilitum apai pai tum arnam nang kardom pi posi pi nangli ke klem una jokong long lo pi nangli wo reng war sai klem long lo pi nangli jog wan lo lake ilitum ke thek pot kali ilitum kachini pot kali ilitum jokong ke do pot kali pontame ilitum pai tum arnam nang kardom pi posi pini nangli lapen nili ke jogwan ke do chok hasrupen ilitum nang damlo pulang de dopik pai tum aspham example alam ilitum chithan nang dam nang pulang te nili rgp ding o e pa jenesi brief pen ma sab ang tu pan ke tham pon kan tu ke la hello lapen adon thu bangke pai tum akai pai tum achit hepen ilitum pan epire ilitum aphan epire punili pudamangke kecheng si ilitum lo kethana dim schoolun de prangke first teacher ke ilitum pai tum hello lapen first akirai komabang a protector ta ilitum pai hello lapen kecheng si a her jume sta a blessing sita ilitum pai hello alang li lampensi ilitum ke ningke thelong lo alang li lampensi ilitum ke relo chinilo theglo keme kahino alang li ike than pensi ili chinilo laklem ripai laklem ripo lai hui alam the pensi ili ke e od idor genglo lalo pai tum ildum phan ike pere ike pheleng alam ilitum deng monang ni podeng mangge kijusi neligi pudang mantunga ba kala halo ilitum apai labang so period hepen more sike avedep ko alang li share jing tung ong ta avilo pini pena ana tum ke lapuson lo pai ase charge long na tel si mohal bang so arni made hal bang so phi ilitum kache regret dam de kache mat khadam o ni chok khidalo ni pai la pusi na tham le ni pai la pusi nange phere le lapuson site je phan pai ke do langa tum ke non le nang tum pai tum phan che hang ra ing hon alang li pe an chorabong am chorap sarno choro lo pai punon kido hiloving pulotangte phone di nolam ke whatsapp video call do general video call do call ra chingkinon ando pulotangte pai ta aning sampo lapen nang lita pai kang hon chini lo so si pai ka ve lo tum tami nang li pai reng tik nang li phan ku pisi ake me ake chok na nang ga thamma hala bang so gu nang li arju thek ke dat hai lo sai pini nang li chema thadam thura pai kang hon alam pai nang pin khat alam pai nang ke than te kang alam le nang li chiki modam ra nang li arna mardom ra alang li nang ke than te kang atawar le nang li dam an lo putang te
nangli ning ingsam si pai kardong tani ingsam ji pusi nili kroy dang si pini ke nangatun pen pitek pen ke chanam lan hello arnam herjume nangatun long petana nangatun nili paning ning perang dunji pan comments tame nang pi tha lapen akiro pi par piglo nangatum akang hon nangatum nang support ajene tang surikep mate 10k sose subscriber nili playing lo si anu si arnam herjume nangatum long petana arnam alam alun non minaan ke chon dido si changhong dingon kardong